Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Pali nkhani zingapo ndithu zimene makamaka kunjaku zili chonchi. Yeah, anyway, tiyambireno ku Russia. Afterwards timafuna tipeze makamaka ndondomeko yabwinobwino zimene zakhalira chifukwa paja ku Russia ndithu kwapholisidwa. Actually kumene kundithu kudera chidwa kuti sochi asada kublanta yayi kusochi yatona ngati sochi mountain no kusochi kusochi ku Russia, Central Russia dera limene lili ndithu kuli oil refinery, nkhokwe yosungira ndithu mafuta komanso gas amachita kuti gas, oil and gas infrastructures. Ndiye kumene kuku drone ya Ukraine ndithu inafika few ndikurani ndikuphulitsako. Amene amwalira ndi anthu okwana 3. Ndiyebe zimene zapangitsa kuti pakana dali limene lili actually oil refinery imene imachidwa Ryazan oil refinery. Anyway, ndiye yapanga safa kwambiri kumene ndithu phulitsa ndithu moto sunali bwino unali okay chabwino. Ndeno iyoyo ikuti ife tapanga zimenezi potsatira maataki amene Russia yakhala ikupanga ku Ukraine kuyambira mchaka cha 2022. Okay chabwino. In return pobwezera Russia ya phulitsa ndithu msewu umene umapanga connect ndithu ndi madera ambiri komanso msewu umene uli ngati main msewu ufunikira kwambiri ndithu, especially sikuti msewu as such komano bridge imene ndi bridge imene imapanga connect ndithu madera ambiri. Bridge, right? Bridge yofunikira kwambiri Russia ndithu bridge imeneyo ayiphulitsa. They still pano pa deadline ya Russia ndi pa 8. Trump akuti ayi inu nkhondo imene imurasiya mpaka pa 8 August. 8 August ndithu ndi mmene ili ngati deadline mabeto like panepo ndoti osapangaso makani ayi, right? Koma Russia sikukhudzidwa ndi zimene zozo. Russia sikukhudzidwa ndi zophi zonse zimene zikuchokera kwa America, be it ndiye ikhale sanctions ka matariffs, be it olo zimastima za nuclear zicha zimene azitumiza ku Russia zicha zimene ziyazonso sikuti zikuapanga thengenenge zikuapasa thengenenge. Ndipo ayankhulaso kuti ife sezo palibe chimene tikuchipanga chifukwa kafukufuku wapezeka kwena zoti Russia zinthu zimene ma submarines acha mupange check nokha, I think you just check on Google mupeza kwena zoti Russia zimene ziyazo ili nazo zokwana zambiri kuposa America. Zimene zoatumizazo madzimo zilipo zambiri tingolekeza ati zilipo 5,500 something like that. 5,500. Komanso no, that's a nuclear. For padziko lapasi pose dziko limene losogwa ndi ma nuclear ndi Russia. Ili nawo ambiri kuopsa, right? Ili nawo ambiri kuopsa kuposa dziko lonse. Pa number 1 whenever mupanga check, mupanga Google wanga verify information. Yeah, komanso zima system iziso zimene zapa nyanja zitaso ndi zambiri kuopsa ndithu ali nazo ndithu. Chabe kuona kuti pali zima system zina zimakhala zapa nyanja chonchicha komano pamakhalapo ndege ngati muzi wabwinobwino. Pamakhalapo ndege mwambapo zoti zimatha kunyamuka chanchama pitoko koma chili chistima chibwalo cha stima. Yeah, chimene Russia ili nayo chimodzi pamene America ali nazo 11. Yeah, actually no wonder. See, America ndi continent. America to guys sikuti ndi dziko limodzi.
America ndi United States of America. Ndoti mayiko ambiri, mayiko okwana 50 chakuti anakhala pasi kuti akuluakulu tiye tipangeni chidziko chimodzi, chindalama chimodzi, chipresident chimodzi. Kwina kuti ngoika magavanala. Right? Mene ngati Africa inoyi ndikuti tipange tiphatikizane Zambia, Zimbabwe, Malawi, Tanzania, Chan, Egypt, Morocco, Tunisia, zonse tiphatikizane tisankhe chipresident chimodzi. Right? Nde izo nzimana panga ku America. Nde actually akuyenera kukhala ndi zinthu zochuluka nanga si dziko limodzi. Pamene Russia ndi dziko limodzi, you understand? Dziko limodzi. Makayana mayiko enawo ndi amodzi. Enawo anaphatikizana. Nde izo makamaka ndi zimene zithu zili kumene ku Russia komanso ku USA. Mwina ndifake amakula mtima kwambiri kuti palibe vuto asibwerani makuti pakadali pano tingodikirirabe kuti pamene nkhondo ikuyenda uku pakati pa Russia ndi Ukraine ukuso ndikuti mabora yangokhala kudikirira ndoti ukuso awonso ma-Russians osakhudzikaso ukuakumaliza ma-training awo amene ali ku Vladivostok kudalira ku Russia imene kuli China ndi Russia akupanga training ya zimasitima zomwezo zimanabwesa America zija. Nde iyo ndi nkhani ya kumene kuko letigwira zimene zozo ndithu pamene so ndithu Russia yonso pamene imaphulisa ponso yapasa ndithu anthu okwana 30 chakutiso. Right? Anthu okwana 30 chakuti and just pobwezera za oiloyi, pobwezera za nkhokwe imene aphulitsa ku Russia. Chabwino iyoyo tiye tiyedzeke yapita kayi ndi tiye tilowere tsopano ku Israel. Kumene kuku kukachitika ndithu zinthu zingapo. Pano pa kumene kuku kwachitika zinthu ziwiri. Choyambirira Hamas inagwira anthu. Komanso Israelinso inagwiranso anthuso. Ndi anthu aku Gaza anagwira kuyika mndende. Andi ukuso Hamas chimodzi inapanga zomwezo. Koma anthuwa akapangidwa released, akabatuluka amakhala anthu osiyana kwambiri. Ku anthu amene agwidwa ndi chaku Gaza uko, anthu amene wawa amatuluka ndithu bwinobwino kuti zooneka zoti amadya ndithu anthu amadya ndithu. Chabwino. Koma anthu amene Israel inagwira aku Gaza ikamapanga release ikamamasula amakhala atheratu, amakhala ndi zipyera, amakhala adulwadula kamiyendo kamanja. Right? Ma pictures palipo muthaso kupanga check nokha. And panopa chifukwa chani foti Hamas payokha imapanga anthu aja akagwira muja amapasi zakudya. Sikuti amango aseyonje amapasi zakudya. Ndipo pali even akatuluka soina ambita mapereka sombo so ayi ife ndithu amatithira bwino ndikumene koko. Anyway, mulimo say that's not the case. Nkhani lipa ndona kuti kwatuluka video imene mmodzi mwa asilikali akuizira amene anagwidwa amene ali m'manja mwa Hamas akudandaula chifukwa sanadye kwa masiku angapo. Chifukwa chakusowa chakudya nyangasi Trump Netanyahu anatseka chakudya pacha sichumalowa. Nde zapeza kuona kuti iyeyo wana kuti ife suri siti madya ine ndi madya koma vuto ndona kuti since mwatseka chakudya ukoko nde kunosa chakudyaso sinu madya. Nde pano pamoti ndikumba mandanga kuti ango ndifa nthani iliyonse andigwirira konkono basi. Yeye madandaula unozi chakudyacho ukoko apatse anthu. By the way, leroso anthu okwana 30 chakuti aphedwaso pamene amakatengaso zakudya. Amati chakudya chikabwera kutenga chakudya iwacho kwamba kuombera kuchigulu kucha. Nde situation ndi imene ilipo. Anyway, nde achina Israel nakuti imene ndi propaganda chabe imene akufuna zoti kubwerera chakudya. Anyway, iyoyo ndi nkhani ina imene yapita. Sikuti zoti which is which. Komano chakudya
kumene kuku sichikufikira. Anyway, nde kwapezeka president wa National Security Council kumene kuku ku Israel anapita ku mzikiti wa amati Aqsa, mzikiti wa Aqsa kumene kunde kuti ndi ku Jerusalem, and kumene kuku ndi mzikiti wokuti uli ndi history kwambiri kalekale, and kuchipembedzo cha Chisilamu ndi mzikiti wodalitsika kwambiri, malo wodalitsika kwambiri, and ndezapeza zoti wamkulu wa ngati wa security nduna imeneyi inapita kumene kuchako ndi anthu, nde nkwamba kulengeza kuona kuti kono basi Hamas tinathana nayo, Maisraeli muthachoka kumene kwanuko muthana kubwera kunoko, abwera ku Jerusalem kuja. It's like malo achalandano tsopano, nde anthu ambiri apanga condemn, adzudzula kuti ntchito amene unde kuti mukuphwanya malamulo, mupanga violate international laws. Chifukwa apopo nde pali Saudi Arabia, pali mayiko ambiri a Chisilamu adzudzula kuti iwo Ayuda anatengana amene kupita amene kumakapempherako, akuti akhala ngati basi dala chalanda ndoti mzikiti uja ndoti sungapiteso munthu amene kuja. Nde tsopano that means ikubwerano mkangano winanso umenepo tsopano. Nde anyway, izo ndi zimene zachitika kumeneko ku Jerusalem. Panopa Netanyahu walamula kuona kuti at least akuchita bwino kachakudya kazipita, cholenga kuti asilikali amene agwidwa ku Hamas aja akuti ayambe kudya mbene koko. Anyway guys, thank you so much. Malawi and cameras tionanso kuti tikudikirabe kuti pa 8 pano chingachitika ndi chani, nanga nkhondo iyi ikafika kuti ikatelekezetsa kuti komano usagona chifukwa panopa. By the way, naiwala pali western media singalengeze pali nkhani ku China alumiza fighter jet 20, ndege imene inakwanisa kuzungulira kwa America, Taiwan kuti kumano osaoneka parada, osaoneka mu system, osaoneka inazungula maiko ndikubwereraso koma osaoneka mu system. Zimene like China ilumiza uthenga kuti akuluakulu musaonenga kuti ifeyo timakuti ife ndi ana ati ayi, ifeyo ndithu napa nkhani ya technology tinatsogola. Ndi nkhani nokuti sinapanga kwambiri, sinapanga publish kwambiri, for nangasi it's like madzizo kuti nthawi zonse America imafunika kukhala mabig, nde sangepange push kwambiri, koma nkhani yoti iyoyo yachitikadi fighter J20 imene ndithu yapanga zimenezo ndithu. Guys, thank you so much. Malawi cameras, have a good night.